Good night guys, tulog na among pargoso. Bagong golian kanina guys. Pareho kami damit, red. Yan among baby pargoso. Nag-sleeping beauty, laging nakabaiid ni mamang kung saan nakaupo si mamang. Nandyan siya sa baba guys. Oh, laging nasa malapit ko. Taro nga ng ulo. Good boy. Good boy. Love ni mama. Namang purgosyong makulit. Langga namin yan. Langga namin lahat yan. Lalab ka inamon eh. As in kalab namin yan. Nilinisan ko yung tainga niya palagi guys. Nilinisan ko pag tapos ng ligo. Nilinisan ko wipes. Ayun. Sasak ko si Mana guys. Kaduhanin ako ligoon siya guys. Uy. Kisa mamang. Lab mamang. Lay down. Ayun. Sid. Thank you for watching.